tere tulemast tagasi, meie FIFA seere jätkub, seekord siis oleme jõudnud juba poolfinaalideni, käimas on Inglismaa versus Horvaatia. Minu kõrval on alatine kaotaja Sten. Kaks-üks, okei, sa oled ühe võitnud ka. No nii. Ja, aga eelmine kord saad 4-0 päeva. No heakene küll, me ei räägi sellest. Ja, see ei ole see saada. Liigume edasi sinu juurest. Aga minu kõrval on ka Beebilõust. Tere! Tere! Tere, kuidas sul muidu üldse jalgpalli kann oled FIFAt jälginud seda maailma karika värki? Koplis tere laskabaris on käidud paar korda, aga niimoodi ei, ma ei, eriti ei jälgi. Kui nagu satub kuskile mängu peale, siis alati olen nõrgema meeskonna poolt. Alati, jah. Ma taas ikkagi küsimust oma mingit. Siis on meeskonna. Nagu pinge rohkem suurem või siis alati, kes see esimese ära lööb, kes on kaotus seisus, siis ma olen kohe selle poolt. Jah, see on meie hea tunne. Ja. Et ma nagu ei jäänud, ma ei ole niimoodi, et rohkem. Ma olen selle meeskonna fänn, seks tässä ei ole. Alati Saksamaa poolt. Ja, ei. Meil oli eelmine nädal oli niimoodi, et keegi no Saksamaa ammu välja langenud, aga ei, Saksamaa võibolla ta võidab ju veel, äkki on võimalust. Okay. Saksamaa välja langenud, see on päris kõva 50 peas üle meie. See oli hea, te oli eelmised võitjad, nii et langesid juba ala gruppides välja. Korea tegi vähem. Häbi neile, Põhja-Korea peal. See oli see küsimus. Aga ilmselt Põhja-Koreas näidatakse, et nemad on juba finaali poole teel. Ma arvan, et nad on juba võitnud seal. Aga hakkamegi võibolla mänguga pihta, et sul, nagu ma arvan, on FIFA mängija suur ei ole olnud enne. No ma olen paar korda kunagi ammu, kus olen proovinud ja siuke. Ei ole eriti, jah. Palju seda mängida, ma olen GTA peal rohkem mängida. Okei, see on hea. Üksid mänguga rohkem. Ma ei tea, mis väljakul me mängime, aga see peaks olema see väljakul. Parimal. Jah, see on see Vene väljakul. Ma tahtsin ennustada Venemaa. Kaliningrad. Paketi baas. Näe, see on sõbralik, see ei olegi poolfinaal, see on lihtsalt rahvusvaheline sõbralik mäng. Aa. Kujutame ette, et... No, mõtleme, et on. Kirja saab pean panna selle, aga siin on omad reeglid. Vist. Nii, läheb lahti, mina alustan. Jep. No näed. No nii, Tavai, toome koju ära nüüd. Nii, siis Sten mängib Inglismaaga, Inglismaa on valges. Ja Horvaatia on oma tavalises punaste käitega. Kaks koduvõistkond. Ma rääkisin muidu, et rohkem GTA peal, et kuidas sulle seal meeldib lihtsalt seda nagu põhistoori? Mulle meeldib, ei lammut väga linnas vingi. Oi. Aja viiteks nagu. Ja stoori ikka läbi kõik teinud muidugi. Ja nüüd ma ei ole tükka aega mänginud, kuradi. Sellepärast, et mul see on plaadi tegemine kooleris, ma olen kõik asjad. Muusika hoiab kinni, jah. Ei, no parem on mitte. Ei, ta on muidugi see positiivsem osa, eks ole, aga... Mitte, et see jääb ette, vaid pigem oleks. Hullem oleks see, kui mäng jääb muusika ette. Noh, mis paari tähed mängima. Et FIFA mängu poole mulle meeldib ka see, et see saab palju kiiremini läbi, et ma ei pea kaua piirema, et keegi... No see on aga siin küll, et... Midagi ära või saanud. Ära ole nii. Ära lõi. Ma olen ikka vaatanud, kui sõbrad mängivad, et selles mõttes kõrvalist on seltskonnas ikka vaatamas. Jah, täpselt. Pim! Jah, teisimine peale lõik. See endal ka, kodus ei vaata, aga kuskil paaris või niimoodi esimene või siganes, siis jää jalgpalli ikka näha. No jah, ikka kui vahepeal on käidud, siis tuleb. Sa ütlesid, et sa oled vist mingi NBA-d oli ikka mänginud. Reits on toksitud seda ka, aga vähe, ma ütlen ausalt, et tegelikult põhimõtteliselt ei ole mänginud, neid siin üks kord mängija. Ja ma ise ükskord mängisin NBA-d vist 5 minutit ja siis ma andsin alla, sest ma ei saanud hästi aru, mis seal toimub. Jah, mul on sõbra väga nii profid üles. Ei saanud aru, et mis selle palliga tegema peab? Miks see väravaid ei ole? Miks see nii pisikesed ja kõrgele? Ta on nii selge käsi ju. Andke sellele mehele kaart. Oi, millus tõrje oli. Oli. Väravaht ise tõrjus, mitte mina. Sa ei pea seda mainima. See on hea. Me paneme tolleks hetkeks korra mängupildi peale, selle hägususe peale. Ja kui saab väravate peale mängida, saab kaartide peale mängida. See on ka, mõni kogub neid jalgpalli kleepse, mõni kogub lihtsalt punaselt kõllase kaarte. See on ka päris huvitav. Igal ühel oma tuli. Läheb paremini kui eelmine kord. Tõesti, selleks ajaks oli 2-0. Kui mitte 3. Noh, siin on hea, noh, see peab räägin. Ma tean ainult, kuidas sööta ja kuidas... Küll see värav ka ära tuleb. Ega siin ei olegi rohkem, et isegi väravasse saab sööta. Ahaa, ühe trikki saan praegu teada jälle. Kus palli ära võtta. Ma arvan, et sa võtsid jalgpalli väga hästi kokku tegelikult, et tege siin muud kui sööta ja lüüa ei ole, et tege tegelikult mängupildis muud vaja pole. No. Mis ta siin läheb? Meil on siin intensiivne mäng käivas. Sten proovib oma aupäevast teises korrast. Mul on kaalul väga kui palju. Ma sõidin võimalus võitama, et on. Jalgpalli on vaja tuua. Nad ütlevad, et jalgpalli on ümmargune, aga tegelikult on veitsovaalne. Eriti siis, kui sa lööd seda.
siis on nagu eriti A-klubist näinud mingi võtud isegi. No, nügi läbi. Oi, ilus tõrje. Jooksi. Ma vaatasin, kui nüüd tuleb korra oma värava löö. Kontra, kohe tuleb kontra ka. Ja sihukest asja ei ole olnud, vaata. No nii, edas. Ja tulebki kontra. Nii, ja tuleb seal värava alla palju tööd esimene pool aeg. Ai, tund. Pool aeg. No, täitsa tubli tulemas esimese mängukorra. Jah. Sellega, et ma tean, kuidas lüüa, sööta ja joosta. Muu pole juba. Ma vaatan, et sul on kätte peal väga ilusid tatoveeringud ka. Noh, eks on erinevad ajastust, et siin on katsetusi hästi palju. Sa ise tegeled ka tatoveerimisega? Tegelesin nüüd paar aastat tagasi ja jätsin selle asja poolele. Ma tegin liiga palju cover up'e, ehk siis. Tegelen üksed asju, mis nagu parandus tõid, kelle kunagi vale kuulub. Oma loovus selles mõttes on seal vähem, et sul on ette antud. Siin Eestis on palju, see enda, mis on traiba. See on veel enam vähem isegi. See on esimene tattoo üldse, sai sõbraga tehtud vanglas. Siin on kaks suhkrasendajad opsi, siis tegid nahal, millest me tegime. Suhkrasendajad on kui tahmaks ja sellest tegid tundi. See on võitle. Ise tehtud indiga värki. Ui! See on mõnud. Ma olen mõnes mõttes, et tal on rohkem lugu vaata. Jaa, see on lugu sees, ma mingi osa katan sellest ikkagi varsti üle. Darth Vader tuleb siia üles sulada. Ole suur tähtedasaja fänn siis. Eks ma olen ikka jälginud. Seegi postid on seinakul kodus, et ikka fänn ikka. No maga nii, selles mõttes kõik on kõrge. Seda keegi tea, keegi oota isegi mult sellest asja. Aga sa oled praegu omadega selles mõttes. Ma vaatan, Stenil on ka tätoveering käe peal. Sul ka tätoveerimata lugu on. Praegu nagu kaitses küsid niimoodi, et... Näita mulle! Hea! Äkki võtaks ikka käed pulli pealt ja... Võta äkki särk seljast ära ja näita kõik, mis sul on. Kui sul on meil, siis ma ei... Sa võid alati särgi sellest. Me saame selle hägususe peale panna. Seda küll, jah. Õnneks on nagu tänapäeva tehnoloogia võimaldab seda. Kui mina särgi ära võtan, siis enamus inimestel tegib silme, et see hägu millegi pärast juba. Ilusti! No nii! Jalgpall tuleb koju. Tuleb koju. Sama aval. Kuigi jalgpall leiutati Hiinas mingi aasta 1476 enne Kristust. See on oluline. Ma olen kuulnud, et see mingi kuskil käis sinna maiade kultuuri alla. Seal oli ka... See mängis peaga jalgpall. Seal oli ja see sarnane. See oli see värav. See üleval ümmel. Kas see oli jalgpall või viskis nad käega sinna midagi? Ma tean seda, mis kas võitu eeskond vist tapeti ära või... See oli imelik maas. Ei, see oli au. Kui sa võitsid, see oli au, et sinna oferdati. Seda küll. Samas mulle selles mõttes siis too mäng, see sobiks, et ma ei ole spordis eriti hea, aga ma oleks väga kaua spordis mitte eriti hea, et ma kaotaks päris palju. Oi jälle, teid jälle offerdati või? Kui huvitab? Oi. Keemasin teine pool aeg. Joo, ja kaotus seisus elust. Vahepeal on värav lööd, ma olen suurepärane kommentaar. Vahepeal on... Mis sa kommenteerid? Pole midagi. Me rääksime sellest pikalt üle ja kus juures. Ja see, kui ma ütlesin, et teine poole on käimus, sellega ma avastasin 60 minutil, et vahepeal on see poolt vahe. Sest mul ongi, kui värav tuli, siis ma vaatasin, et aga miks valged rõõmustavad? Valgete värav oli ju seal. Oi, kuule, ärme nüüd hakka siukest teemata ajama. Täna ma lugesin Twitterist, et inimesed on kurjad, et World Cup on nagu rassistlikuks muutunud. Sest ainult valgetest riikidest pärit... Euroopa riigid on kõik. Jah, kõik on Euroopa riigid. Kurra! Kus on mehiklased? Ma ütleks ühe, et mängige paremini või nagu... Mulle oli meeldis see, et kui Brasiiliast oli see Neymarist räägitest... Kurra! Nüüd on küll jama. Viskub pikali valetel hetkedele, mis iganes. Siis Portugal... Mul vena viskavad siin kohe valel hetkel. Portugal võttis pildi Neymaris, kus ta on pikali ja vajab jalast kinni ja nende see hädaabi reklaamplakatit läks, et kui 70% mingist 112 kõnedest on valed, eks ole, et ära ole nagu Neymar, helistanud siis, kui on probleem. Päris hea. No, murra läbi. Oppa! Tuleb koju. Tuleb koju kindlasti. Tuleb, jah. Sa pead arvan, et Sten on nädal aega kuskil kodus harjutanud vihast oma 4-0 kaotusest, eks ole, nüüd ma võidan ükskord.
jalgpall tuleb koju . See natuke parandab neid haavasid , mis mu sees on , vaata pikalt olnud . Need mitu päeva . ma ise praegu rikkusin ära , ma enda mehega neid väravaid ees mängisin . harjutasin kaitsta . no teeme au ära , nüüd ikka . tuleb ära , ega siin jõuab veel kaks väravat ka selle ajaga lüüa . vaatame . seal on 80 minut . kuhu ma üritan minna ? 7-8 , peaaegu 80 . nii , aga jah , mängupilt hakkab . las väravaid kaitseb . hui , opa . Seal the deal . tuli , see on traditsiooniline skoor , keegi saab alati kolm väravat sisse no, . oleme kõikides mängudes vaadanud . kuidas sul muidu spordiga on , sul midagi , mis sa ise oled harrastanud , kas lapsepõlve ? no igast asju , ma olen päris palju spordiga kokku puutunud . koolis saadik , ma olen pikama jooksu . jooksmine on põhiline selline südamelähedane ? no ei , no mitte südamelähedane , kunagi sai tehtud krossijooksu ja niisuguseid asju hästi palju . käisin trennis , korvpalli kooli ajal . kossu kogu aeg mängisin aeg-ajalt . mul on Lasnamäel ka krossijooks , aga noh , mul on pood lähedal krossipood , siis ma viis minutit enne kümmet pean sinna jõudma . see on päris hea jah . aga ei noh , kossu , siis on võitlussporti ka proovisin , taiboksi ja boksi ja . meil krossipoest oli ikka iseteeninduskassa , aga me kutsume seda välisukseks . tehniliselt . palju aega on veel ? võib-olla mõned minutid ainult , siis kohe saab läbi . aupärava jõuad veel teha küll . oi , tegin valesti praegu . aga viske sisse . mis sa ikka . sa jõuad veel ühe lüüa . sul südamet ei ole või viske ? ma olen südametu inimene . ma ei tea , kas . FIFA-s ei ole siin mingit südamet . oo , ilusti pall kätte saadud . ma tahtsin nüüd maha sõita , aga nagu . aga sa jõuad võib-olla hea veel ühe kaardi . puhtalt teevad , see on päris huvitav , et nad puhtalt võtavad ära nii palju . ja saigi läbi . mis sa peast kinni võtad , see oli 4-0 juba ka , see on ammu selge . Inglismaa mängija ka nagu , et nad ei suuda uskuda , et nad võitsid . ma tahtsin rohkem . no jaa , jah . Rashford , oi plinn . ei , läks hästi , ega , pole õnne . kohe on palju lihtsam olla . kivi langes südame . kuidas muidu esimene FIFA oli ? tundub selline asi , mida tulevikus ka võib-olla . võiks , ma ei tea , see on niisugune , noh , ei . Ajal oli see , kui ma see PlayStation 3 olin , oli see FIFA nende kodus olemas , oli kordagi pole plaati sisse saanud . okei , issand , see seletab palju . kodus ei ole hea mäng , ma ei tea , miks . kuidas sul peale nüüd said oma 4-0 lõpuks tagasi ? Karl , kui sügisel ilmub FIFA 19 , ma ostan selle . nii , enne oli juba , sa olid pre-order juba korra cancel inud . ja , aga nüüd on kindlalt mõeldud . no nüüd tänu mulle . aga selline oligi meie mängumäng , pane kommentaaridesse , kes sinu arvates võidab siis päriselt selle poolfinaali Inglismaa versus Horvaatia . ja Inglismaa versus Horvaatia , nad on särgid samad . kes sinu meelest võidab Inglismaa versus Horvaatia , kõige õigesti vastanute vahel loosime välja 3 PlayStation pluss 3 kuu kaarti . tuleb koju . PS4 for the players.